Ani khainairok bagwi chini je sakolom swnamrijak chini TTAADC haphangni bwkhaktwi o pandao chini pandani achukhang okrajwk borok Maharaja puilano ani kha kaham tei hambai yapharo. Aboni yagulo teibo chini oro phai sobaijak chini TTAADC haphangni Honorable Deputy CM Sir Animesh Debbarma, bini twidulma eba bini muchungma chaitokmani bisingtwi chwng tini chini Lampra hatio chini o sakolomno chwng mankha. Aboni yagulo teibo achukjak tongo chini norokni ani chini jotoni khachuksa norok bai luku bai chongwi hojak chini TTAADC haphangni Honorable MDC ani daduno borom gwnang Rabindra Debbarma, bono belai kheno hambai. Tai khoroksa tongo chini amchainino jotoni chini jotoni palni khachuksa, tabuk chini dophani bai sacrifice khe samung khlai tongo chini ex MLA chini borom gwnang ani kumuini bobo borom gwnang Brishaketu Debbarma, bono puilano hambai tei kha kaham. Tei chini joto bwskango achuk chini joto kha kaham lukurokno puilano ang norokno ani bwkhaktwi congratulation, norok tini o baniya khainani bagwi sakolom mamani bagwi. Tei chini bubagra je twidulmani bisingtwi chwng TTAADC haphango je omo hai khe chwng chini lukurokno chwng sep kaham rimani tongo, aboni bagwi chini bubagra chwng paiphlaiya hambai. Chwng bwskang jorao chwng obono muitu mana rwnai, palni samung khe jephuru chwng success wngwi. Chwng tini omo hai khe chwng je chini muchungtwi rimamani bahai khe mankha ba, chini palni logi tongmani bagwi, chini palni samungni bagwi, thansa tongmani bagwi, chini bubagrani naikolmani bisingtwi chwng tini omo hai khe chwng chini lukurokno sep kaham rimani tongo. Tini omoni swkangbo chwng ani chini Ramchandraghat constituency bisingo, tei chini borok wngna sai thangkha, omo haino chini open set chwng tini rikha. Aboni yagulo chwng kwbangma samung kwbangma chini TTAADC haphangni bwkhaktwi kebengmung tongmani bisingo phano chwng chini lukurokno chini thansa tongmani bisingtwi chwng sep riwi manwi tongo. Karon bai tini omo to just chengdrop siko. O bazar kwtalno ang to yang jemon thang lai suo, haibano o bazar o khub khom khom nuklango, nangkhe borok bo belai kwbang khub naithok khe nuklango. Hingkhe tabuk kha khlaio bwskangni jora rogo chini jotoni thansani phan bai chwng bwskango oro tei bazar ni bagwi chwng dui tala building no chwng chini baniya khainairokni bagwi chwng sujuk rimani kha kao. Omo hai kheno chwng twrwk twrwk khlaiwi chwngno phalnai, chwngno painai khlai chini rangno chwng ajimung kaham ajilaiwi chwng nukhung hamchanai, amchai naithoknai, tei joto kaham kwrwng tongwi chwng bwskango chwng joto develop wngnai, omo hai khe bwskango ma wnglainai. Tei TTAADC haphangno belai kheno hambai ma rwo, tini omo hai khe chwng chini bubagra netrite chwng chini lukurokno sujuk rimani bagwi tei bisi kolok kok saglak. Thung chini sub zonal chairman thung, vice chairman thung, chini joto leaders rok, chini bwrwi leaders wngthung, sikla leaders wngthung, okra leaders wngthung, joto leaders rok tini thansa tongmani bisingtwi chwng tini omo hai samung success khlai mankha. Bwskang jorabo hai kheno joto thansa khe tonglai jadi. Chini bwskango je chwng thansani phan baino chwng chini bwskangni je chwng samungno bo chwng charilai bwskango teibo chwng kuchuk kwplai wngnai nangnai. Aswkno situng haino hai jotono kha kaham yapharwi ani kok somo situng, jotono hambai khulumbai kha.